untuk mensupport Belajar Bentar, kalian bisa mengklik subscribe. Halo, selamat datang di Belajar Bentar. Sekarang kita akan belajar dasar Microsoft Word mengenai memperkecil dan memperbesar ukuran gambar. Tentunya sekarang kita masih berada di tab kontekstual format. Untuk masalah melihat ukuran gambar, berapa tinggi dan berapa lebar gambar kalian, kalian bisa melihatnya di grup size di sebelah kanan ujung di sini. Height, tinggi, width, lebar. Kalian bisa mengecil atau memperbesar gambar ataupun foto dengan melakukan drag pada 8 titik yang ada pada gambar kalian. 1 2 3 4 5 6 7 8. Titik kanan dan kiri bisa kalian gunakan untuk melebarkan gambar. Contohnya seperti ini. Kalian pindahkan pointer kalian ke titik sebelah kanan atau kiri sama saja. Kalian klik kiri pada mouse dan kalian tahan. Dan kalian drag seperti ini, hanya saja jika kalian memilih titik kiri, kalian menggeser titik tersebut ke sebelah kiri. Hasilnya adalah memperbesar lebar gambar, sedangkan jika kalian menggeser mouse kalian ke arah kanan, hasilnya adalah memperkecil lebar gambar. Jika kalian mendorongnya ke arah kanan, kalian menambah lebar gambar. Jika kalian mendorong ke arah kiri akan memperkecil lebar gambar. Tentunya untuk masalah berapa lebar gambar kalian, kalian bisa melihat di group size di sini, bagian width. Tentunya untuk merubah tinggi gambar, kalian bisa menggunakan titik sebelah atas dan bawah pada sisi gambar kalian. Tentunya jika kalian menggunakan titik bawah ketika kalian menariknya ke bawah, gambar kalian tentunya akan semakin tinggi. Jika kalian menariknya ke arah atas, maka gambar kalian akan semakin pendek tingginya. Tetapi, jika kalian menggunakan titik atas, jika kalian mendorong mouse kalian ke arah atas, maka gambar kalian akan semakin tinggi, sebaliknya akan semakin pendek. Jadi, kebalikannya, sedangkan jika kalian ingin memperbesar atau mengecilkan gambar pada titik ujung kanan bawah seperti ini, maka... Lebar dan tinggi gambar kalian keduanya akan bertambah, jadi kalian tidak perlu menggunakan titik pada sisi atas dan bawah, ataupun kanan kiri. Jika kalian hanya ingin memperbesar atau mengecilkan gambar, tentunya sama seperti sebelumnya. Jika kalian menggunakan titik kiri atas, yang terjadi adalah sebaliknya. Jika kalian menarik ke arah bawah, tentunya tarikan itu harus diagonal. Gambar kalian akan mengecil jika kalian menarik ke arah diagonal ke atas kiri atas. Gambar kalian akan semakin besar kebalikannya, sedangkan untuk titik kanan atas sama dengan titik kanan bawah. Sedangkan titik kiri bawah sama dengan titik kiri atas. Kalian bebas menggunakan titik yang manapun dalam memperbesar atau mengecilkan gambar. Sedangkan jika kalian ingin memperbesar atau mengecilkan gambar dengan ukuran yang diinginkan, kalian bisa menggunakan size di sini. Kalian bebas ingin memasukkan height, tinggi, ataupun width lebar. Karena jika kalian memasukkan height atau tinggi misalkan 10 cm, maka width-nya juga akan bertambah. Jadi kalian bisa menentukan sendiri ingin memasukkan nilai tinggi atau lebar. Kita sudahi pelajaran kita. Terima kasih. Jika ada yang ingin kalian tanyakan, kalian bisa menulis pertanyaan kalian di kolom komentar. Jika kalian menyukai video ini, klik like. Kalian juga bisa menyebarkan video ini ke teman-teman kalian. Dan jika kalian belum subscribe, silahkan subscribe agar kalian bisa menemukan video terbaru.